kweli, ariko watwemereye lakini umetukubalia kwifatanya n'ibinyebugingo kujambatanisha na venye uhai n'abatama 24 na wazee 24. twaronsa akaryo Tumepata nafasi ko kuguhimbaza ya kukuabudu. twaronsa akaryo Tumepata nafasi ko kuba mu bwiza bwawe ya kuwa katika utukufu wako. twaronsa akaryo Tumepata nafasi ko kumara amasaha turiko turakuvuga ya kumaliza masaa tuko twaronsa tunakusema. akaryo Tumepata nafasi ko kumvirizwa nawe ya kusikilizwa nawe. twaronsa akaryo Tumepewa nafasi ko kuijwi riguhimbaza muri kino gihugu ya kuwa sauti ya kukuabudu katika twaronsa nchi. akaryo Tumepata ko nafasi kuba mu bwiza bwawe ya kuwa katika utukufu wako. turaryohererewe icuri Tunafurahia ulicho kubura Imana yacu kuwa uko birahagije Mungu wetu kubura vinatosheleza, umuvyeyi wacu birakwiye kuwa uko mzazi wetu vinaenea, kubura ivyizigiro vyacu turateka kuwa uko matumaini yetu kuba ari wowe tunatulia, utwitwararika turarinzwe kuwa ni wewe unatushughulikia kuba tunalindwa, tugufise n'amahoro kuwa tuko pamoja nawe ni amani, kuba uri Imana yacu kuwa birahagije uko Mungu wetu kuba vinatosheleza, uri hejuru ya bose turateka kuwa uko juu ya wote iyo itari tunatulia. kuba wewe ngo utubere Imana Kama haingekuwa wewe utuweye twari Mungu, kuba twaramizwe tungekuwa twari kuba tumemezwa, twaribagiranwe tungekuwa mu tumesahaulika nama nyinshi z'abanyakibi katika shauri nyingi za wenye iziba ku mabaya, mugaragaro nizo tutabona zinakuwa hadharani na zenye bose hatua. uratuzigama Yesu poto Mwami natulinda, turagwaye icubahiro Mfalme tunakurudishia turagwaye heshima, icubahiro mu tunakurudishia mitego heshima. myinshi badutega Mitego mingi Mwami wanatutega, wabanye Mungu natwe ulikuwa nasi, turagwaye icubahiro tunakurudishia mu myambi heshima. myinshi baturashe Katika mishali mingi Mwami wametugasa, waratuzigamye Mfalme Mwami umetulinda, turagwaye icubahiro Mfalme mu tunakurudishia manza nyinshi heshima. baduciriye Katika hukumu nyingi iyo abantu bari walituhukumu, kubafata ingingo za nyuma ingekuwa watu wanakamata ntitwari decision kuba ya turiko mwisho, turavuga tungekuwa ariko hatuko kuba ari tunasema, wewe Alfa na Omega lakini kuwa ni wewe Alfa na turatekanye Omega, turatuje tunatulia, ntituri ngaha nk'abatagize bakoze amakosa kama wenye hawakufanya turi dhambi ngaha makosa. nk'abaje ku muvyeyi wabo Tuko hapa kama wenye turi nakuja kumzazi ngaha wao. nk'abahagaze kubwo kugororoka kwacu Tuko hapa tusimamie utakaso turi wetu. ngaha kubera ko ari wowe kugororoka kwacu Tuko hapa maana wewe ndio Mana utakaso wakira wetu. icubahiro Mungu upokee Mana heshima. wakira Mungu amashimwe pokea Mana shukrani. urabikwiriye Mungu unavistahili. simpuwe tukugiriye Sio huruma ariko tunakufanyia, icubahiro ni cawe lakini heshima ni amashimwe zako, nayawe shukrani ni gusengwa zako, n'ukwawe kuombwa ni kwako, guhimbazwa kuabudiwa n'ukwawe ni kwako, gupfukamirwa kupigiwa n'ukwawe magoti ni kuririmbirwa kwako, n'ukwawe kuimbiwa ni kwako, guhimbazwa kuabudiwa n'ukwawe ni kwako. indirimbo nziza zose ni Nyimbo nzuri zawe zote uri ni Mana zako. Mana uri Mana uri Mana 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 Mana uri Mana Mana uri Mana Mana uri Mana mu gitondo uri Mana ku Uko mugoroba Mungu asubuhi, uri uko Mana ya Mungu kino jioni, gihugu uko Mungu uri wa Mana nchi, y'imiryango yacu uko Mungu wa uri familia Mana zetu, y'ishengero uko Mungu wa uri kanisa, Mana Mana uri uko Mana Mungu Mana uri Mana Mana uri Mana Mana uri Mana Mana uko Mungu, uri Mana Mana uri Mana uko uri Mana Mungu, Mana uri uko Mana yacu uri Mungu, uko Mungu Mana wetu, uko Mungu. turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo Tunakushukuru kwa jina la Yesu turaguhimba Kristo. izina rya Yesu Kristo Tunakuabudu kwa jina la Yesu turakuririmbira Kristo. mu izina rya Yesu Tunakuimbia Kristo kwa jina la Yesu Kristo. turakuryoherererwa mu izina rya Yesu Kristo Tunakufurahia mjina la Yesu turagufise Kristo. mu izina rya Yesu Tuko na wewe Kristo katika jina uri la Yesu intsinzi Kristo. yacu Uko ushindi uri wetu. ivyizigiro Uko vyacu matumaini uri yetu. amahoro Uko yacu amani yetu. izina ryawe rishigwe Jina hejuru lako liinuliwe. izina ryawe rishigwe hejuru Jina lako izina ryawe liinuliwe. rishigwe Jina hejuru lako wewe liinuliwe. nsiguro yo kubaho Wewe kwacu tafsiri ya wewe maisha nsiguro yetu. y'ubuzima Wewe bwacu tafsiri ya uzima wewe wetu. ushigwe
ushigwe hejuru, wewe na wewe ushigwe hejuru. Ni wewe kubaho kwacu, ni wewe nsinzi yacu, ni wewe mahoro yacu, wewe isakaje ubwiza n'inkomezi, wewe isakaje ubwiza n'inkomezi. Watacubuze wataco wobura, ariko waradurondeye natwe udushira mu mugabane wabawe. Mana himbazwa, Mana himbazwa, Mana himbazwa, Mana himbazwa. Abamarayika baguhimba, ibinyabugingo biguhimba, ishengero riguhimba, abakuzi baguhimba. Uri Mana, Mana, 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 uri Mana, muremyi w'ijuru n'isi. Uri Mana, Mana, uri Mana, Mana, niwe waturonde, duhuye nawe, turibaza aho twari turi vyo twari turimo. Iyo utari kuba waraje, nari kuba nararangiye, nari kuba naraboze, nari kuba naraheze, nari kuba nitwa kahise. Mukukora kwawe, uko mtakatifu katika kutenda kwako, mukuvuga kwawe, uko mtakatifu mkusema kwako, murukundo kwawe, uko mtakatifu upendo wako, uko mtakatifu, uko mtakatifu. Daudi aravuga ngo, Daudi anasema, banarihebuye, ningekuwa nimepoteza matumaini, ningekuwa nimetupa matumaini, ningekuwa nimepoteza matumaini, kama singetumaini nuko nzobona ukugira neza kuhoraho muri isi y'abakiriho. Nitaona matendo mema ya Mungu katika ulimwengu walio hai. Ni wewe, furaha yangu ni wewe, umunezero wanje ni wewe. Baba, ninaleta kanisa, data nzazanyishe, iri shengero rya Sabaoti ni ryawe, iri kanisa la Sabaoti ni lako. Aba bantu baza kurondera wewe, hawa watu wanakuja kukutafuta wewe. Niki nokora udahari, nikipi naweza fanya haupo, niki wokunguka nimba bosanga jewe jenyere, nikipi watafaidika wakikutana peke yangu. Mana bagirire neza, Mungu watende bae kubona ukugira neza kwa, waone kutenda mema kwa, Mana bazigabe, Mungu walinde, Mana barinde, Mungu walinde, Mana bana nabo, Mungu kuwa pamoja na wao, Mana bachungure, Mungu wachunge, Mana bagwanire, Mungu wapiganie, Mana bachira inzira, Mungu wapasulie njia, Mana bahe ibyiza bigukomokako, Mungu wape mazuri yanayotoka dunia kwako. inajaa misukosuko, isiyuzuye imibabaro, dunia inajaa vituko, isiyuzuye bibi. Baba ninakuita, data ndaguhamagaye, tawala kanisa hii, ganza rino shengero, kamilisha maono yote, shitsa iyerekwa ryose, zirika usiku kama mchana, ugaragare mw'ijoro no ku murango. Nakupa nini Baba? no guhikima, Sina cha kusema, nacho mfise no maneno yangu ni machache, amajambo yanje ni ili niweze make, kusema wewe ni kugira ngo nani. ushobore kuvuga wewe uri, Unapita fahamu za mwanadamu, urarenze ivyiyumviro hakuna maneno ya Kiswahili yanaweza akakongea vema, na maneno ya Kiswahili kama jambo ikirundi ashoboye kukuvuga hakuna maneno ya
Kirundi anaweza Il n'y a pas de mots français. There is no words in English. You are above powers. You are above everything. Niache nitapata maneno. Na wakati unapita yote, uko zaidi ya maneno ya Kiswahili. Natafuta cha kusema na kosa. Unastahili. Bwana unastahili. Pokea heshima. Heshima ni yako. Pokea sifa. Sifa zako. Utukufu ni wako. Mtakatifu ni wewe. Uwera ni wewe. Na mwenye nguvu ni wewe. N'ufise ubushobozi ni wewe. Mfalme ni wewe. Umwami ni wewe. Tena Bwana ni wewe. Kandi n'umwami ni wewe. Kuabudiwa ni wewe. Ukwiye guhimbazwa ni wewe. Kuinuliwa ni wewe. Uwoshigwa hejuru ni wewe. Kusifiwa ni wewe. Uhimbazwa ni wewe. Mwenye nguvu ni wewe. Uwuzuye inkomezi ni wewe. Majina yote mema ni wewe. Ufise amazina yose meza ni wewe. Wewe pekee. Wewe wenyene. Upokee heshima tena. Wakire kandi heshima tena. Wakire kandi cyubahiro. Wewe waremye utaremwe. Wewe uliyeumba haukumbwa. Osengwa ndakwiye gusenga. Wewe unayeumbwa haustahili kuomba. Icyubahiro cyose kibi cyawe. Utukufu wote na wewe wako. Wewe wicaye ku ntebe y'inganji. Wewe unaketi kwenye kiti cha utawala. Wewe kuwahi kuchaguliwa na watu. Lakini wewe ndio unateua watu. Unaupokea heshima. Natwe waratwiyumviriye. Kuona na sisi umetufikiria. Mwami tuzokwama tugushira hejuru. Mfalme tutaendelea tuzokwama tukugarurira icyubahiro. Tutaendelea kukurudishia. Tuzokwama tugira abantu ngo ni wewe wewe. Tutaendelea kusema watu ni wewe peke yako. Wewe nyene data. Wewe peke yako Baba. Ni wewe nyene data. Wewe peke yako Baba. Wewe nyene data. Wewe peke yako Baba. Wewe nyene data. Wewe peke yako. Wewe nyene data. Wewe peke yako Baba. Wewe nyene data. Wewe peke yako. Wewe nyene. Wewe peke yako Baba. Wewe nyene data. Wewe peke yako. Wewe nyene. Unamkumbuka mnyonge, unamtoa chini, unamuinua bila sababu ni wewe mwenyewe Baba. Unamkumbuka mlevi, unamtoa mpombe, unamfanya chombo, sababu ni wewe mwenyewe Baba. Unakumbuka kahaba, unamtoa mumalaya, unageuza maisha, sifani zako wewe mwenyewe Baba. Unamwogota yatima, unamkuia Baba, sababu ni wewe Baba. Hatuna cha kusema ambacho kimetutetea, bali ni wewe mwenyewe Baba. Sababu ya kuishi kwetu, sababu ya amani yetu, sababu ya furaha yetu, sababu ya kuishi kwetu, sababu ya maisha yetu, wewe mwenyewe Baba. Wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe Baba. Wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe Baba. Wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe Baba. Wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, sababu ni wewe mwenyewe Baba. Nini tungefanya ili tuweze pona? Wewe umekifanya ukampa na mwanao. Leo tumepona. Wewe mwenyewe Baba. Sababu church ni wewe mwenyewe Baba. Nchi hii ni wewe mwenyewe Baba. Tanzania na East Africa ni wewe mwenyewe Bwana. Dunia nzima ili siwezi kutikisika na kuanguka ni wewe mwenyewe Bwana. Na sikutamua kukisambua kidunia ni wewe mwenyewe Bwana. Na sikukiamua kuibomoa vyote ni wewe mwenyewe Bwana. Mwenye maamuzi mazuri, mwenye maamuzi yanayofaa ni wewe mwenyewe Bwana. Pokea sifa tena. Pokea sifa tena. Pokea sifa tena.
wakire kandi icyubahiro, pokea sifa tena, wakire kandi icyubahiro, pokea sifa tena, wakire kandi icyubahiro, pokea sifa tena, wakire kandi icyubahiro. malaika mbinguni Abamarayika mu ijuru wanaimba bararirimba, mtakatifu, uwera, mtakatifu, uwera, mtakatifu, uwera, mtakatifu. uwera. Nasi duniani Natwe tunashikamana nao, tumatanye nabo turaririmba, mtakatifu, urera Mana, mtakatifu, urera, mtakatifu, urera, mtakatifu. urera. Kadushyira ibiganza hejuru, Tia mikono juu, shyira ibiganza hejuru, tia mikono juu, mubwire mu majambo yawe, mwambie maneno yako, mubwire mu majambo yawe. mwambie ku maneno yako. Elohim Adonai Shama Shama Elohim ewe Adonai say Shama Elohim ewe Adonai say Shama Shama Baba Oh Ima Shama Imba Shama Imba Shama Elohim Shama Baba Shama Elohim Adonai Shama Baba Baba Oh Iba Shama Iba Shama Elohim Adonai Shama Baba Ono Mami Yarazutse Yarazutse mu bapfuye n'umwami indimi zose indimi zose zizeza Yesu
Nendeni nayo mafuta. In Jesus' name. Izina rya Yesu. Shalom. Shalom.